Соох полбаза, улуғ перемена тузында класс тоодырбин олғаннар тасхар сығадырлар. Піди чӱгӱр чӧріп, тосханҷа ойнап аларға кем хынмас. Оолғыс-хызыҷахтарның пу иң хынығ туза нооза. Пу кӱнде флага сойын пастыра ӧмелернің пілісчеткенін кӧзіт пирділер. Палалар ынағлар, часкалығлар. Тынанған соонда хатап парталар кистіне одырчалар. Ӱгретчі Алевтина Сазынакова пір саңай 2-4 класстағы олғаннарны ӱгретче. Ол программа асхынах ӱгренҷіліг школаларға кӧріл парған. Чиит ӱгретчі тӧреен-ӧскен чирінде ӱзінҷі чылы тоғын парир. Аалда чуртапчатхан чиит специалистке чыл ахчазына хоза тӧлеглер иділчеткені уламох ӧріндірче ӱгретчіні. Итсе дее тоғыстың сидік тее полбаза, чаптыхта чиит кӧп палалығ сӧбірелер асхынах нимес. Пӱӱл пастала школада ла 14 пала піліс алча. Улуғлары Куйбышевтегі ортымах школада ӱгренчелер. Хайзы интернатта чуртапча, пірезі ибдең-кӱннең сай автобуснаң чӧрче. Куйбышевтегі олған садынзар ідӧк 19 паланы тартчалар. Салған аалда пос школазы чоғыл, аннаңар кічіг ӱгренҷілер чаптыхсар чӧрчелер. Пу чыл Салғаннаң чаптыхсар пала чӧрбинче, чоғыл пала. Прайзы Куйбышевсар чӧрчелер. А тігі чыл полған пір пала, аның алнындағы чылда ӱс пала чӧрҷең. Ікі пала садикке чӧрче, олар чӧрчелер Аршан аалзар, садиксер чӧрчелер. Пір пала первый классха тоже Аршанзар чӧрче. Анда чағын. Пасталығ школада амғы тусха килістіре оңдайлар кирілген. Пылтыр тасхынға чӧрҷең чылығ орын тимнелген. Тура істінде чылығ поладыр. Аалдағы чон кӱстенчік, наа туралар пӱдірілче. Сӧбіре пастары пасха даа орыннарда тоғынзалар, мынаң кӧспинчелер. Хайзы сӧбірелер мал-хуснаң айғасчалар, орындағы фермерлерде дее тоғыс табылча. Чииттер полза, олғаннар ӱні аалға чайылар, аалның таңдағы чуртазы полар.